Giêsu hasal ke angba tong gay tong phano po gay ta thang di ano kedeng ma angba malaya phano po gay ta thang di ano Giêsu hasal ke angba tong gay tong phano po gay ta thang di ano kedeng ma angba malaya phano po gay ta thang di ano mới to ke tong mới to ke tong di ni khao o gửi ta thang di ano o gửi ta thang di ano jago shal shal no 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 gya keno ani bkhal ko no no mui to mano shal shal ke tong nani muchugo salburu buru no mui to mano ale no no nai lai mano tong nani muchugo nung tona se fatafati kese kerui nini gusti kerui chai ti kerui nini no huk se kerui bahai ke nang ani sajuno nai manai nung sare sari mano bani sajuno nung rang nugunya ani sajuno phan katana hi orang nom tu jong ni nung Berkau wan shogai mokol mokung ke ni gorono mangnugo shakshali shlaibo no no langgo ani lang ma
sal burum no mui to mano ande no me the bai manya kobor bukhano jaisu hak chal ke ang bai tong gai tong fano o gai ta thang dia kedeng ma ang ba malaya fano o gai ta thang di ano o gai ta thang dia himsidi modong chini agini imang rokno dabuk mok thang san masine ani nok nukhu nono na singui dong himsidi Beri borong ni bekhaba sherem no haifano lokorong ni beskango te matai rong ni manggai goshina mani ani ketal halong no ang shobai man gelak jeng mani matai rong ni musung tui nang kha abono nangbo angbo ma goshina ano na karishdi